ma io non te lo permetterò mi manterrai tu se mi licenzeranno mi fanno sempre su una vita dai, faccio tardi amore, piccoli eccolo qua, buddy ciao buddy ciao amore bimbo bello amore, cucciolotto di mamma andiamo a vedere i fratellini che stanno lì guardando la pioggia ecco le bimbi mi manca uno che sta sopra a dormire sopra al letto, va bene bimba, che fai amore? piccola, non puoi uscire